Jay, tabi ka! Nawala daw isa niyo pa. Ano? Ano daw, Kuya Pat? Nawala daw isa niyang pa. Jay, picture ka dyan. Yan pa, picture! Ikaw na! Wala, naka-video to! Grabe, nahilo ako doon! Natanggal yung paa. Ay, wala yung paa. Sabi ko natanggal yung sa paa. Pali pala. Ayun! Ayoko na. Kung masarap yung hydro. Oo, sobra. Parang ano. Uy, chinelas ko, Jay. Chinelas namin. Ayan, doon no, sa ano. Ayun, Mainit sa loob, Ate Pep.